dat ni e kahow. Ma khou theme song swlou nimei tei rui aniu tuang sister swmei Pune khou bammei group rui kum swlou dat puni the, kummei tu the, opening prayer tei achai swmei Jowai khou bammei achai Thiuhiamliu kamei tauna gurap bam kum the, kamei rui opening prayer laalou puni e, kummei the special song tei sister Peichunlu kamei rui phungc guanglou dat puni e, Tupul Manipur khou bammei rui. Kummei tu the aniu rui chamda khwanna bammei pari gaymei tei aniu tuang pastor Gaibung khou rui chu tawlou dat puni e. Kumna mei tuang program khou hei kum kaluaina kum takei bammei da khou hei prayer request naimei azuh nai khwan e tu the, zianlouna prayer request tei chat box khou tithaylou pu o khatni WhatsApp khou puni khatni comments khou puni kum tithaylou pu o twna online khou zauc bammei kaguay ta kin request sw tuang the. Tau thu mathangc ta kaimei sw di khou kaganv swmaanna manga mathangc ta kai khang theme song swlou nimei group tei rui kum swlou pu tho. gaymei kum, kum swlou tan tan bammei khang ta Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kan di tho, taw thu opening prayer laalou nimei tei rui kum kaganv laalou nuh the. Akhwan chu de ni. Chu de. The. Kalung khou. Ramh kaguayna kakaipouc, nchunzaenghmei Ravguangc, nang zauzian ta kanganv mak nga daina thuanc ku e. Nang bangc suanmei nac nunc guay ti hei sei kahak ni. Nang tuang ringcsuang kamei latkaeng tei nking cham dat khang, nang rui meic guayna khou phungc gay se gay ra rih gaymei tiiloumei khang ta kanganv mak nga daina thuanc ku e. Tingsaengzaeng Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Nang bangc aniw guay hei suan pi zaeng khou rui nang tuang suaihiam zauzian kasing chak pi phaan, nang hu khou apeyna laaloumei ni azuh nai bam kan the. Kum sini nang tuang Calvary Cross khou luangc key kamei zei tei rui aniw paap guay hei khiu nthanlou dat kaluai khang nang khou tiigu dat pi tuang the. Na taw aniw tuang meeting duan guay hei kahouhmei khou rui na luaimei nganv nang baanchara rui keyna lamluailouna nkhavlouna pu o twna nang khou nei pi tuang the. Aniw guay tuang pastor kamei rui na nang tuang ringcsuang kamei latkaeng tei dinc pat nimei khou tei nang rui khalou o, kasi kaba lei sw thanlou o. Nang kamei rui sa patmei tei Ravguangc nang muang khou rui sa pat kumcna sa suan pat ngam khang, kahouhmei khou rui luaimei nganv kata ni nang Bumaengh Nthanmei rui keyna sanduanglou pu diu khang nang khou huayney pi tuang e. Nking chamlou nimei nang bangc aniw guay khou ni lungning kaikham laalouna aniw guay tuang pastor rui dinc patmei tei pheybaanc panuhmei kumcna panuh lana, tingsaengzaeng nang rui lwmloumei guay ta laa khang guang makpui san khou mariang apiu bam ngam khang nking nimei kaguay khou ni nang rui khalou o. Mi tuang taanv duan hei kahouh thaumei khou rui na luaimei nganv kaganv sakmei duimei nang khou tiigutlou the. Nang ningmei khou sinswlouna pu o twna aniw ta kanloumeipu Ravguangc Nac Mpouh Jisu zanc khou nkhavlou khang nai e. Amen. Amen. Thuanc ku hak the. Sai rui ra suai gayna suailoumei khang ta Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kan di tho. Taw hou mathangc ta kai dat khang sw di khou nuh gaymei luchiam tei, Sister Peichunlu Gangmei, Tupul, Manipur khou rui kum suanlou puni the. Kummei tuang bam kaganv gay kummei khou lusuan ganv tiiloumei ganv ta ai rui na suanloumei lu thu Ruanglu khou suanlou the, aniw chabuan khang tuang lu khou suanlou the. Aniw chabuan panty hei nang mun tuang kum pui tuang na de, tuang ta dat pui kai dat mei aniw panty khou hei Ravguangc ta kaganv tei tuanna bam khou nsa de, aniw panty hei suai kan nimei panty ta khat khat ta zianna lung bam khou aniw panty khou suai kan nimei panty lung khou hei chabuan swna lung bam khou Ravguangc khang nang kum ti pat ro, ningting ding kak sa kum bam guay hei nsa de. Ravguangc na de ringcsuang mei ti ngammei nsa de, aniw panty hei suai kan nimei panty ta khat khat ta zianna lung bam khou aniw panty khou suai kan nimei Jisu Khrista ryanra khou, Ravguangc taanv khang lak kai de khou, nang tingsamna chaban sw bam ni tuang ra mak ge. Na tuang Jisu karingmei panty kiu, nsa de aniu panty hei, suai kan nimei panty ta, khat khat ta zianna lu, bam khou aniu panty khou, suai kan nimei panty lung khou hei, suai kan nimei panty lung khou hei. Kan khou the. Amen. Thuanc ku hak the, Sister Peichunlu, nang rui lu gaymei, kabah gaymei, khatni khwan gaymei le kazauna suanloumei khang ta Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Tau thu mathangc ta kei khang sw di khou, pary pou khang kaganv tii mak khou tina sa towlou dat nimei samei kiu prayer request thow kumhmei nai khwan e tw e thei thu chat box khou tei kumna tithay guanglou pu o. Khatni online khou zauc bammei nunc khou kan request swlou ni e, nangniw rui comments khou puni, messenger khou puni, nangniw rui zianlouna prayer request ti tithay guanglou pu o twna zaenghuay tuang the. Tau thu mathangc ta gut khang sw di khou, pary pou khang kaganv tiilou the, kamei rui aniu khang kage nai kamei ringhmei tian tei phungc guangloumei sw kandiu tho. Check. Gay the. Mei nangniw tuang uza Bara ta aniu chamchamloumei kum e ai. Excuse me, Sir Bara, can you recognize me? If you can unmute it anyway. Ngo tu tho, katang rui na, katang rui the. Gay ding the, kanit akhat, Ravguangc tei khunna ranv gang khang, Ravguangc tuang lam kathay khang, twna chabuan azuh azuh rui na, nuh gutna, zauclou bammei guay howlouna, Ravguangc zanc khou rui nangniw guay ta thuanc riu e. Thuanc ku ding the, lu gaymei ni suanlou ding the. Kumna aniu tuang theme song kumna chiumei chengluan ram e, nang aniu tat bammei. Kumpui zaeng khou rui na aniu tuang tat tang khang khwanna bammei tuang panty khou tatna bammei khou hei, mei bumhek thei aniu khou mak e thei, gangtang nang, gangtang lou ngam hak na pui zaeng khou rui na, mei ha aniu khou nai cho mak cho, twmei tuang khou hei khang the. Atuang Bible khou asei hei, tukum e ai fruit of the Spirit lu ni nai e. Lu thay makmei nunc rui swna thu fruit of the Spirit karam gay, kasim chaku naimei ta tukum phapta gay khou tu ai. LPG, LPG gas kakhan ta tho, love, joy, peace ta pat khang chiu kha tuang the. Kum thei television ni, washing machine ni, LG kakhan ta tho, long suffering, gentleness, goodness si. Kum thei FM radio kakhan ta tho, the faith, meekness, T ta rui na, temperance, self control. Mei chaku ha, chiu kha namei tuang lou sing khou rui nai la, tu tat mak khang the. Kumna asei, akai rui deal swna hei, King James Version khou swna thu zauc khou goodness hylou e. Tiki atuang Bible khou so NRSV khou swna thu generosity hylou khwan e. Mei khou tabuina chu ni zauc tiki generosity samei khou, dictionary khou zauc ki giving. Tiipatmei, tiipatmei twmei khou Ravguangc tuang lamchat akhat bam dat thi tei si. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Ravguangc tuang lamchat lamguang khou tiipatmei. Kamei rui kasiamhloumei mei ta kamei rui thuak palou datmei na ram ana kage naimei guay tiipatmei. Ravguangc tuang character akhat khou tiipatmei, tiipatmei twmei khat the. Mei hei ngau mei. Kumna John 10:11 khou tani zauc khou se. I am the good shepherd who laid down his life for the sheep. Kumna kapanty tiipatlou tu, katuang lauziu khang rui swna kapanty tiipatmei, tiipatmei twmei ha Ravguangc tuang character e. Kum zaeng khou ruina Rome 12 verse 6 to 8 khou ta aniu tina zauc khat khat khou, kumna kaipat di tei si, na aniu khou kaipat zat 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 tiilou bam the sa khan e. Give according to the grace given to us. Thowkumhmei khang ruina prophecy tiilou the, thowkumhmei khang rui ministry tiilou the, thowkumhmei khang ruina teacher, uza swna tiilou bam the, thowkumhmei rui chamchei kadu khang tiilou bam the. And some giver in generosity. Tiipat kadu khang, tanthi tuang makna, bat daina tiipat kadu khang, kaipouc Ravguangc rui thowkumhmei ni tiiloumei nai tei si. Gay ding the. Kumna Luke 6 verse 38 khou ta kum zauc kan he. Tii tiu, kummei thei nang khang ni tii halou dat puni. Nang rui tukumhmei ram tii tii bo, mei tukumna nang khang kian tii phanglou dat puni e, sa khwan e. Kum laki Second Corinthians 9 verse 7 khou ram, tii bi ganv khou swna, tabui sa khou tu, thowkumhmei thu tizi hak, tini ma hak, tiipatmei ni nang how puni. Kumna thowkumhmei rui neihla neihlana sui sui suina tiipatmei nai puni. Tii mak nuh makna tanthina titna kazanc khatna tiimei ni nang how pung e. Tiki Ravguangc ruina Second Corinthians 9 verse 7 tu, For God loveth a cheerful giver. Neihla neihlana tiipatmei ta Ravguangc rui kahaw e. Kumna Acts 20 verse 35. Laatowmei khang suang thu tiipatmei ruina suaihiam dai e. Laatowmei khang suang thu tiipatmei ruina suaihiam dai e, na aniu guay kum hilou bam khwan e. Tiipat pw khou, nang khou neihlamei, lungning khou lungc gun gunmei ram sa palou ngammei tiki, pianmei twmei nangniw khou ni nai puni, nangniw ni thay puni. Kumna taw thu, Ravguangc ruina tiipatmei twmei ha Ravguangc tuang lamchat pi zaeng khou ruina, Ravguangc rui salou khwan e. Laatowmei khang suang tiipatmei rui san gay gui gaymei puni. Neihla neihlana tiipatmei ta Ravguangc rui thuanc ku e. Kumna nang khou tiilou kumna ganv khat khou ni tii tiu, sa bammei guay ta taw khou, hei kaguay ha Ravguangc rui katiulou kan the. Kata khwanna bammei, kata zianna, kata ping thayna bammei guay khang khou swna, kum verse kathumh padeih tikeilou the. Kumpui zaeng khou taw thu, kamei ruina khaklangna kadaloumei mei nunc the na Israelite nunc khou swna gangbi ganv khou swna taw thu tukum tha. Ravguangc rui tiipatloumei thei layna, taw thu, kamei kaman sei themei nunc guay ta ni, tanthi tuang makna, neihla neihlana tiipatna lungc kadu khang ruina khou ta offering adu kazat nailou katha. Offering hei tithe nailou kan the, freewill offering nai kan the, sin offering nai the, peace offering nai the. Kumna kazat, offering kazat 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 damcloumei khou ta, Ravguangc rui akhang hei siam tiilouna, tu khang zang khang suaipan khang ram kaguayna nailou ding ki, tini tini, Ravguangc khang ni neihla neihlana, mei khou, tabui sa khou tu selfishness, mei khang na laatow mak kadu khang, tiipatmei twmei tuang dam ha, Ravguangc tuang kheiliak ha, kaman sei nunc khou ni nai kadu khang, offering kazat kazat kasiamlou ta neihla neihlana phungc gang na ti tei si. Kumna Acts 3 verse 6 khou ta kum hilou khwan e. Peter le John kan hei tingzin rav lwmmei tuang ganv gangmei ganv khou, taw aram hei katuang sagang thei, khwang hei makhai khwang thumh kummei ganv kha, tingzin ravkai kalwmmei ganv swna gang tuang. Kumna gate zanc ha Beautiful Gate sa e. Khou ta katan, tabui sa khou tu, khat cripple kani ti thu katan kasina tat nuh makmei mei dungcna khou ta syan heina bam khwan e. Peter le John kan hei ta gang rap ganv khou, syan na nai the tiilou o. Mei hei Jerusalem khou syan heina bammei ha, Dimapur khou Muslimmei tuang ravkai akhat nai e. Kanu thu rav kalumhmei kaganv kaganv nai na. Mei khou rav kalumhmei tuang ganv pat the tei kanu tuang ravkai tang makmei khou zat bai tuak khat khat silouna ding riam. Meic ganv rikdei ringu khanei pek tu khanei pek kim rikdei ringu. Dungc riam khou ta kanu khang ravkai gangmei guay ta, sian tuai sian niang ha kanu khou tisuak ni dungc makmei guay khou. Muslimmei le mei akai khat ta Israelite nunc na kaniw tuang kheiliak kalak khalik mei e. Kalumhmei ni cham duan e. O, di kha kha na mak khou kum khang ding ni. Jerusalem khou ni rav kalumhmei ganv ni maansei tu padik padik e sam khou kum khang ding ni na alung ni khou ningtowlou tuang nai e. Kumna khou katan tanuhmei khou Peter le John le hei tagangmei ganv khou swna syan hei tabui zaeng, syan hei tabui zaeng rui na Peter rui na sa, as, anhei thu meic rammei kumna ni, syan kachaek kumna lapa syan dui naimei mei rammei anhei thu. Kummei mei ki Ravguangc rui tiiloumei ngam akhat na khou thu nai e. Mei khou thu aniw nai e, mei khou thu tabui tha. Nang syan hei bammei ta, syan hei bam sw inner issue. Kamei syan hei bammei rui katan si tabui zaeng rui syan hei bam tuang de. Tau tu syan taram na tabui tha. Jisu zanc khou rui na dingthauna tat thu de. Ai thu meic rammei nunc kumna syan dui naimei ram mak ge ki. Akhou Jisu rui ngam tiiloumei nai e. Mei ngam paan khou rui na dingthauna tat tho. In the name of Jesus, rise up and walk. Lou. Dingthauna tat the tu neihla, neihla na syan kachaek, syan lapa, syan tiimei khang suang si kamei neihla, neihla na tat. Tiipatmei twmei swna sa the akai thu syan dui tiipat khang na kumna khan bam ni. Peter le John rui na healing sw kumna. Nang anhei rui healing ngam mak bam pu sini. Rup rianmei ram mak puni, kailuangc khou swnuh nau nianna bammei thei. Chabuan guay swmei tabui bui guay. Tarhai gang gang dungc hum duaklou tu do. That is your gift, nang kaganv tiipatlou bammei na, mei namei kai khang ta. Kumna nang nu rui gangna lhu swan duaklou, gang gang dungc hum duaklou bam the, you are comforting them, this is your giving. Kum pi zaeng rui na aniu mei khou ta haptalouna bam khang kage nai e. Kumna tau thu, kaipouc Ravguangc rui na tabui sw ta, tiipatna lhung khang kage nai de. Mei thau, tiinamei tuang thau ni na aniu guay tii khang kage nai e. Matthew 22 verse 21. Jisu ta nuh the thu, khuay hymlou nuh khang, Pharisimei, Sadduceesmei nunc guay rui gang kaningna, Oja, as, nang lat sa tui ding the, heimei ding the. Kummei ki lat khat na nuh khou thalou ni e. Rommei nunc khang aniu tax tii nuh dai. O, gay Jisu Khrista thu, kanhu lung tan hym tuang tina e, mei ata khuay khan khang sw bam tuang di ke. Thow kummei, syan chandi sin bammei nai tuang thu, khou nai huayna lagang ra. Chandi khou thow mheng nai bo, Caesar mheng nai e. O, Caesar tuang the thu, Caesar khang tii ta tho. Ravguangc tuang the thu, Ravguangc khang tii ta tho. Tau mei lat than khou rui na, Jisu duak ta ngam phlak ding thini ta bam rap, pei ganv nu rui na daw duak. Kumna ai tina salou himei nai e. Kumna laki Matthew 17 verse 27. Jisu le kaziapmei nunc guay ha, Capernaum le kakhun daeng khou gang tang pei ganv. Tau thu ravkai tuang tax collector rui na katuang Peter khou sa, nang hu uza thu ravkai tuang tax tii ni tii ma? Pei ganv Peter rui na sa, pei ki Jisu Khrista rui sa khou ne. Kai mak ge ai, nang aniu khou thu tii mak sinu de ki, kaniw ta, kaniw lungc tii kabu mak khang tiilou pat di kho. Kumna khuay phaan ta tho, khuay phaan ta laki hymrei diangmei kha ta, kamuang kakha pat tiu khou ta syan nai bam khang the. Anhei tuang tax mei ravkai ta tii ta thu de. Salou twna, mei kum tax tii di ne mi tuang ni nai e. Kumna asei, ranhingmei akhat di ding the, twna hung bammei guay hei, Ravguangc khang tiimei tuang thau guay tiilou ta tho. Kandih khou tiinamei tuang thau guay tii ta tho. Ryanra, lungcsi ryanrana bammei guay khagalou khang kage naimei guay ni tii ta tho. Kumna ai salou ni e. Ai kum zauc kaning ganglou ta ke. House tax tingkum luai gang kani thei, khat a, Indiamei tuang house tax lay zuna gang pun de. Kummei the ni nahumhmei nunc tuang tax gang puni. Kumna puni kailuang tuang tax gang puni. Kumna kazat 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 sian ha, kaikhun akhat swna lungc bam khou tii khang adup nai puni. Mei guay ta ganlou o, electric bill tii khang nai puni. Hei guay ha tii mak tuang. Hei khou ranv hingmei the thu bam tuang. Jisu Khrista rui tukum sa e, Caesar khang kage naimei guay ta Caesar khang tii tio. Ravguangc khang kage naimei guay ta Ravguangc khang tii tio. Apu achai swmei asei zaucna bammei guay, nang ni ranv hingmei akhat ding the. Jisu Khrista kanei swmei ta khwanna bammei ding the the thu, nang thow nang kha tii khang kage azuh nai e. Mei guay ta ranv hingmei akhat swna nang aniu guay tii khang kage nai de. Kum twna, syan kakhamei nunc guay se, mei na ryanra lana, ai, syan kakha na mo, ata lou dat re tho, ata lou dat re tho. Kumna ai kailuangc khat khou za swna tatna bammei, mei kailuangcmei nunc na kalou sing si tu. Kumna taw nu, kailuangcmei tuang thou kha, kaikhun khou, lapa sui, lapa ru, lapa sui na de mei ganv khou, mei khou ganv khat kai khou, kailuangc tuang thou kha lapa ru ru ta tii khang guana ganv kakha bammei chu ra. Khanei pe khou bammei pam han ra, mei kham tu han dam na pam han dum han ra. Nang kai hoi, nang kai hoi kaw bam se rai, dum dum, gang dam mak khe. As, khou lian mak khe da, athuan rui gang da khang nei the. Ra bai bai, ta da ra, ta thai kani tu gang da ra. Lapa ru na si tii mak khang suang tu. Kum na ki thow kummei, kailuangc thu. Electric dan ngan, dan ngan, dan ngan na. Electric tuang diu si tii ta mak na. Kailuangcmei kapum plui swna tii ta mak na. Government rui phau swna kahiam ta kaplouna transformer tii dat mak khang. Hui, nu kailuangc khou tu electric riang tu nai, tukumna dai, bam tuang dai. As, electric kaman tii ta mak na government rui kaplouna. Ti khou nai the kathumh the. Hui, mei guayna tii khang sw ni ding thi cha. Ti mu gaymei tho. Electric riang tu nai nga. Katuang electric dan hei man tii ta mak tu government rui kaplouna bammei azuh nai. Hei na ramna taw tu government sabut nu lou mak khe na, kailuangc kailuangc khou nung nu ning di the. Azuh dan bo, mei ta kailuangc khou rui kakhana tii tho kummei ta kap kan the. Kum ni tai swna bammei azuh azuh nai e. Kumna asei ai salou nimei rui, ranv hingmei akhat kani the thu, tii namei tuang thou kaguay ha, tii khang aniu guay kage nai de, twmei. Kaina swmei, apu achai swmei, asei nangniw zauc bammei guay, kum salou swan, salou ni e. Kumna taw tu tiipat pui ganv khou tabui swna, neihla neihlana tiipat pui ganv khou, nang anhei khang suang suang duangna bammei ta, lungcsi ryanrana bammei nunc khang tiilou bu khou tukum bo, khou tiimei thei tukum bo twmei tina, khou kalam khat zauc khat ta zauc khou. Proverbs 11 verse 24, 25. Thow kummei rui na kum pang ti ti, za thuy tuang makna kage kaguay khou kum tina bam e ki. Mei niw guay ta, lungc gay ran, lungc gay ran. Kage tuang kaguay khou tiilou, suang duang bammei khang tiilou, kage naimei tuang guay khou tina lou bam tuang, kummei ki lungc gay ran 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 bammei how e. Thow kummei rui na tii khang kage naimei tuang tax kummei nunc sini, tabui tabui kathau tii namei tuang si tii makna bam tuang. Mei khou kum tii makna, tii namei thau tuang sini tii pat man bammei guay tu khou, lungcsi kei ran, lungcsi kei ran bammei how e. Kabaanc daihmei hei, kamei hei, prosper kani ti thu, khou na khou kum dam san si. Lungc gay chingsw puni na san nuh the. Kabaanc daihmei nunc guay tei, hungc saeng hungc dai thau puni. Kumna meic baihmei ta kamei rui tii ni halou tabui zaeng khou rui na, kahana kata ni refresh tiswlouna bam puni. Proverbs 14 verse 31. Thow kummei rui na, lungcsimei ta namtu bam kani thei, kata damcloumei, Karavguangc ta khiam bam kum tuang e. Tiki thow thow kummei rui na, kage naina ryanrana bammei khou ta khaga bam tu rui na, Karavguangc ta champouh bam tuang e. Proverbs 14:31. Ai rui ngam nangmei de tiki, lungcsimei de tiki na, namtu bammei thei, nang ta damcloumei, Ravguangc ta nang khat ta content ti de tu khiam hym kum bam tuang e. Tiki ryanrana suang duang bammei ta khuay thaulou, titu tizaenglou, machuanglou bam the, nang Ravguangc ta champouh tuang e. Mi tau khou nai. Proverbs 22 verse 9. A generous man will himself be blessed, for he shares his food with the poor. bandaihmei, suaihiam phangmei sw puni kalam thu, kamei ruina tuzang khang, swlou bammei ta lungcsimei khang kamei ruina tiilou tabui zaeng ruina, kamei kha suaihiam phangmei sw puni e. Kumna Proverbs 28 verse 22. Tanthimei mei tei, tanthilou laki lungc gay khang na kakhanna tanthina tiipat makna lungc gay khang kakhanna bammei tui, kamei hei lungcsi kei khang ruina khwanna bammei tei kamei phapdap mak khe. Tanthina tiipat makna lungc gay khang kachwnna bammei khou tiipat mak khe tei tu lungcsi kei pat the tuang e. Tau khou kum sa bam. Kumna Proverbs 28:27. He who gives to the poor will lack nothing. Suang duangna bammei, lungcsi ryanrana bammei khang na tiipatlou kamei mei nunc ha rap akhatna si gat tuang nai ntuang mak khe. But he who closes his eyes to them receive many curse. Lungcsina ryanrana khalou tu khang kahawna bam sini, how makumna bammei khang tu swna siang peyna gang puni e. Kumna ai taw rui sin kei mak khou, tui khatna kumna chu ni chu bam khang nei the. Kia apu apou swmei ganv sw kadauh guay khang tiipatmei twmei ram gay khou tabui cho, tiipatmei thei thei the twmei tuang tina salou ni e. Mei khou tukum bo bi ganv khou, Hermon zingbut khou ruina gun dui guay sw kei bi ganv khou swna, taw thu Galili duipui dai khou ganglou the si. Mei Galili tuang duipui khou ruina luang kei datmei duithuak zanc thu Jordan tu the si. Galili khou ruina Jordan mei kak khou kha patik, kha ram gay, kha ram gay luai tei. Heikumna ta sini akai rou nunc ang khat khou Galili samudru khou talouna, gut ding louna, as kha ram gay zauc ti hoina video chinlouna, as gay bam chang ding e. Peter, John le kanu kha nin bammei tuang, ang khat tuang zai khou rui khou Jordan duithuak swna luang patna taw thu, mei duithuak kha luang patna taw thu, zei buk akhat khou gut luanglou dat tuang. Theihmei duipui kawmei tuang buk khou gut luang. Mei duipui khou rui hei ki daihmei duithuak kailou e ki. Mei tuang samudru khou ruina bai luang padat khang ma. Tei rui, tei rui, tei rui, khouringh kakiak khat mei hing da ngam mak kan di si. Kum twna mei tuang latchap swna mei peyna sinana bam the. Tiipat kani thei, khou ta ringhmei peyna azuh nai the. Tiki nabai khou rui tiipat makna, kage nai bam ding themei, howna howna khagalou makna, nabaanc ta tipna tanthina bammei thei, lungc ni lungcsi kei puni, lungcsi keimei na ramh na Ravguangc siang ni nai puni, Ravguangc siang na ramh na amanmei nei hamei twmei nai ni tu ramh mak ge. Bible tei silou bammei. Kumna bumaengh thai towlou bam the thu. Anhei khang suang ryanramei mei suang duangmei tuang how rap the. Tinhimei lung nang anhei khou pat nina de. Mei khou thu tukum twna Ravguangc tuang lamchat ta, bumaengh thai khou aniu khou thai bammei thei, aniu khang suang lungcsi mhaymei, aniu khang suang ryanra mhay bammei, ruprian ruina khagalou tu khang kage nai bam the. Tiipatmei twmei Ravguangc lamchat nang aniu nai khou twmei asei tidin kariatlou ni tuang the. Gay the. Kumna khatna, khat salou ni e. Africa tuang city la ding khou zauc kuay, kuay di thei thow kummei tu thaymei, anu kalou tu kuay, kuay tara e. Bai, nang tu zauc thei. Zauc peyna ta bam tuang. Kum tu city la ding khou, tau mansei gang the, dui pham thay mak tuang. Zauc nunc tu dui pham thay tuang. Kum khou tau tu tukum khou tu, ganv khou, zauc han hymei thiak kha peyna, chiu kha kha na na sw ti tei. Khou bung, kamhun, kaphou kai sw thiamlou tuang. Mei bung hung khou ta chana kummei, motor kummei, kummei the ni, peanut kummei lou padik na dungclou gay pan thi tuai. Kuay nunc khou hum patna, mei how mak sa nunc hum patna tu, hum patna tu bam puni tuai. Tau mansei gangmei how thi cha tei, hum kai la kabaanc khou kazum padik rap, pak ta khang, kamei ta kabaanc kazum padik rap tu tu, mei hun, mei lau na khou ta pat dat ngam bam thi ci. Kum ta taw thu tukum ta kamei laatowmei ta patlou zi khou rui na, taw thu kamei ha, tha khou nan bam thina, taw thu maansei guay rui gang ngan hym ra. Ataw thu tei pei na louna, peanut kummei, chana kummei, titu padik. Taw, parap, titulou thi cha, 30 minute, 40 minute daw kumna lu ki. Mei kuay ta patlou ta. Mei kuay thu taw thu tei ge daw tulou lu thu. Dui, tri pei thina. Pak kan nung thi ta mei kuay ta. Taw mu peanut le, mu chana le, mu titu padik loumei kuay ta, kathei ta, sui, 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 na, sui, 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 mu. Mei kuay ha pak pal, taw rou de ding khou. Drop kadik ta dingmei ding khou gut kadi tei. Mei khou sui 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 na gut tiki. Dui pham khou mei kuay rui na zaylou e. Kumna African desert khou swna tat kani thei, zauc nai khwan ni thei, dui pham thei tu chiu the na, thow khou nunc na, explorer swna ta bammei nunc na kum sa towlou tuang e. Mei kuay ta hym towmei rui tabui zaeng khou rui hym tow tuang. Kabaanv khou kazumloumei ta patlou dat mak khin si. Kandih khou syan lan tuang aniu baanc khou sintowmei ta akai ni patlou dat zi thina. Seitaan tha khou manna bam e. Mei kummei tuang selfishness tigang mak kha. Nang khou azu laatow bo. Rup rian ryanrana bammei khang, khang a pat khang, Ravguangc tuang dam Ravguangc khou ti khang, government tuang lam khou government khou ti khang, tiipatmei swna, amanmei, Ravguangc tuang lam tiipatmei twmei thu Ravguangc tuang character the, mei tuang character ta nang anhei khou nai khang kage nai e, tuang the sei. Ma ai taw rui sin kei kan ni the, kandih khou maansei zaat katheina nai khwan e, sa khwan e. Mei khou thu tabui tha, giver and taker. Maansei rui na tiipat khang, kathow kummei rui laa khang na sw bammei. Thay de, kailuangc kathui khou kummei mei nang how pun de. Tina, tamti mei na tu e, git mei na ni sa puni, anhu kaluangmei thu tanthi na tu e. How kummei rui tina tanthi mei, tanthi mei mei how pun de. Kage nai hak na nai sini, chuk. Tima, sik ta sin zei mak na mei tuang pri nai e. Tiipat nang na sini, zut, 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 zut na, ti zi si. Mei kum ra, lazi palak, mei lung heng si, azu, paimei nai tuang the, kum mak khang. Kumna, kum hilou guang khwan ni si. Giving is the highest level of living. Nang anhei ringna bammei ha swna tho. Meic rammei khou rui laa khang na swna ring tuang na mak ge. Nang anhei ni taanv huay pat laki, anhei khou ni nai laki, akhang suang suang duangna, akhang suang rui nam heina bammei khang tii ni he, twmei tuang lung naina, taanv huay pi ganv phang puni. Kumna, giving is the highest level of living. Ringna bammei hei, meic rammei khang gay tuang taloumei. Ravguangc tuang ram gay ai laa tow kumna ganv khat ni akhou rui suaihiam phangmei sw kadu hei si. Mei tuang wakhan kakhanna, lungna, mei kummei tuang kakhanna, tiipatna lung khang, na, anai, kakhan tuang de. Kumna thow kummei, ningtingmei, ningting kawmei, nang rui kum salou khwan e. Earn all you can. Syan, ngammei kam nang syan phi, azu phi tow ngam bo, phi tho. Save all you can. Mei khou ta zinzana, dat pat pat dat khou chum hai ngam nu tuang mak e. Ai Manipur khou lung mak sin thu, Manipur mei nunc rui gayna bam thina, taimei nunc tuang puran nai e. Lik o, lik rega sana gi lik sem e, tuya, nu sa bammei khou. Chiksin lo, chiksin laga chik gi yum sem e, sa kumna khou si. Earn all you can. Nang rui tukum tukummei thiak khou phang nu bo, tukummei ta phang tho. Save all you can. Khou ta nang rui na, tabui sa khou tu save swlou nu kam se. Give all you can. Thow thow khang tiipat khang kage nai bo, tabui thu ryanra bam bo. Naimei akhat swna, chikchikmei akhat swna, kage khou, taanc pat rui patmei tuang thiak thayna, ngau, twna asei salou tuang the, kummei zaeng rui, asei lui sin ni khou swna, goodness, generosity, samei khou, baandaihmei, tanthi makmei ta the, tiipatmei twmei hei Ravguangc tuang lam chat the, Ravguangc thu. Kamei rui damclou the, paap khou kai kan the, paap khou tu thok pat dat khang, tingpuk kandih khou tabui nai bo, kakhu azu nai bo, kana khou swna, kumna tiipatlou tut tu the. Kumlaki, tiipatloumei na ra kapanty thau, kamei rui damcloumei mei khang, tiipatlouna bam the. Kumlaki, maansei, kamaansei the ta bammei guay khou, Ravguangc rui kaipat swna, kakhang ruina prophecy sw nimei, ministry sw nimei, uza sw nimei, chamcheilou nimei, kumna bandaina tiipatlou nimei, kaipat kaguay Ravguangc ruina aniu khang tiilou bam the. Kumna sa khwan e, tii diu, tiipatmei guay khang nang rui tukumhmei tuang thiak khou tii bo, tii hanlou dat puni. Lou khwan e. Kumna Ravguangc rui neihla neihlana tiipatmei ta Ravguangc rui neihla e. Latowmei khang sung tiipatmei ruina suaihiam dai e. Kumna taw thu, Ravguangc rui swna ni kaman sei di ding the. Kumna asei tuang the waiting soul, kamei kai kanhei kaimei ta khwanna bammei panty kaguay, hapta khat kanei tak khou aniu guay zauc nthukna zauc gut bi ganv khou swna Ravguangc tuang lamchat, bumheng thay khou hei ding ni thi twmei asei chulou e, tiipatmei tuang lam tu chulou bam e. Apanty, nang panty, nang kaikhun, akaikhun, tukum lungc bam bo. Taanc khou, huay khou, kumna tang thi tuang mak na, nang aniu guay tiipat khang kage nai the, twmei tuang the. Government khang tii khang kage naimei tuang tax kaguay tii tiu. Kailuang tuang thau tii khang kage naimei guay tii tiu. Thau makna lungc bam nuh tuang mei, mei thau guay ta tii nina de. Kumna Ravguangc khang tii nimei tuang dam kaguay ni tii tiu. Kumna khou lat ku dinc khou swna kumna lou khou ni ci. Kum si ryanrana bammei guay khang tii khang howmei thei tii tiu. Tiipat gay ranv, lungc gay ranv, tiipat mak ranv, lungc si ranv bammei ai azuh how e, Proverbs 11:24, 25. Kumna thow kummei thu tina, lungc gay phay thei, lungc simei guay ta nam tu sui sui dat di he. Heikummei guay ta, Ravguangc ta kamei mi nam bam tuang e de. Tiki thow kummei ryanra ryanruna bammei guay ta khaganlou bam he, Ravguangc ta champou tuang e. Aniu khang suang ryanra mhai bammei nunc ta khagalouna, aniu ta dampou, aniu ta damcloumei Ravguangc ta aniu champoumei panty swna laa khang na aniu guay karam khou. Zaeng khou rui, tiipat zana, riluai riluailou laki, lungc si kei ranv, lungc si kei ranv, kumna siang phau khou ta nai puni e. Kumna Jordan dui thuak le, kumna Dead Sea tuang experience mei tuang pri ta ni how the. Meic rammei khou tu laatow ding the ke ap rui thu mung khat na se luang padat ni the. If it doesn't flow out from you, nang khou rui na luang padat ni the, nang khou rui tiipat tuang mak the, thei the. Kaina nunc guay, chabuan guay nang nu kaikhunc swna lungmei, mi mei, nowkawmei, tukum lung khang ding zumei thay tuang mei he. Kum bam sini, tanthi e, tanthi mak ge, akaikhunc nai e, akaikhunc nai mak ge, spendthrift ni sw nuh mak ge. Kumna ta ni ta ni na de, daling ni na de, liauzi na bam nuh mak ge. Kumna, there is only two type of people here in this world. One is giver and one is taker. Laa khang na, laa khang na, sw bammei azuh nai e. Mei tu kum mak khang. Kumna tiipatna, tiipat ranv, lungc gay ranv, tiipat ranv, neihla ranv, na lungcmei panty aniu guay karam khou twna kadilouna, salouna thei kan ni the. Kingna bammei guay, khou khou Ravguangc rui siam swloumei sw diu. Tunai zang naimei kaikhunc nunc sw o. Tunai zang naimei chabuan nunc swna bam o, nangniw thuandauh kaikhunc swna dam bi ganv khou swna, lungc bi ganv khou swna. Kumna suang duang bammei guay khang ta, tanthi tuang makna, git tuang makna, tiipatna, Ravguangc tuang suaihiam mapung phatmei kaikhunc nunc sw kadu kha, ramh puni tiipat thaymei panty swna, thek kau liangmei tuang level khou lungclouna, Ravguangc tuang lamchat thungmei akhat akhat swna, kamei kanhei swna kaimei ta khwanna bammei nunc sw thu de, na mei tuang suaihiam tiilouna thei kan ni the, king bammei guay, daina thun ku the. Amen. Amen. Thuan ku hak the Pastor rui kage nai kanmei aniu panty khou, lungc bammei panty khou, khatni Jisu Khrista guangmei ta khwanna bam bammei panty khou, kage nai liangmei character khat tei kum sa dauhlou dat kan the sei kan. Chuloumei na ra makna, king bammei na ra makna, aniu rui taanc patna, tii patna, lungc bam kho twmei hei karian kaluailou dat ni tuang the. Pastor Ru khou ken Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandi tho. Kumna, mathangc ta kai dat khang, Thowkumhmei prayer request nai khwan e tu the taw taw swna thu, chat list khou kin how mak ge khatni Facebook khou ki kin, meic gay si zauc bam e, mei khou, meic guay khou kin prayer request nai khwan e the comments khou puni khatni, Messenger khou puni kum sa dauhlou pu o twna zaenghuay tuang e. Pastor rui aniu tuang pari pou rui, kalumlou makpui ganv khou minute khat na kum kaganv tiilou nuh e, comments khou puni, tabui khou puni, nang rui share swlou pu o twna zaenghuay e. Kumna prayer request tei, kum tii guangmei taw, taw swna thu how mak khe, tiki kum nai bammei prayer request tei aniu rui kalum towlou khang kage naina bam bammei prayer request tei kum sa kaluailou dat ni e. Lanei, lu swaloumei, aniu tuang marup swmei, mei thuanlung kaina khang tei kin kaluaina kalumlou dat kho, thanmei gangmei ni, mei khang tei kin kaluaina kalumlou bam dat kho, kamei se serious swmeina bam e twmei, pau chu e. Kumna mei tei na ram makna, ai mei tuang program hei kaluaina takei bammei duan khou khamnammei ma khang network khou puni khatni participants guay tuang network khou puni khatni zauc nimei tuang lungning kaguay khou puni Ravguangc rui taanv swlouna Ravguangc dang khou aniu guay ta zay guang tuanlou ngammei program sw ngam khang mei program kin kaluaina kalumlou dat tho twna zaenghuay tuang the. Kumna, prayer request khat da rui add swlou dat nimei sei, opening prayer la kamei achai swmei kamei kin ngam makna taw taw nganvna si khou khang ngam makna kum bam bam tuang e. Kumna mei khang tei kin, kalum towlou dat pu o twna pastor khou request sw tuang the. Mei prayer request kathumh hei the taw taw swna thu naimei hei. Baihmei prayer request nai puni mathangc khou zauc nimei kaguay khou kin request lou ni e, live bam tanmei tang katang thang zauc bammei ganv sa peyna nai e, mei nunc guay khou kin nangniw rui prayer request nai khou ni thei Messenger khou puni khatni email khou puni or WhatsApp khou puni, comments khou puni nang tuang prayer request tei kum tithaylou khwan e tu the mathangmei tuang worship program khou aniu meic guayna rui kum mei mathiumei ha ma khou tilian, sadauhlouna kalum towlou puni twmei hei sa towlou ni tuang the. Mei lang hei the prayer request hei thu taw taw naimei swn thu thanmei gangmei taw taw RIMS khou admit swlou bammei khatni, mei program TWS ranglou bammei program hei kaluaina takei bam puni e, November 7 phou hei program hei thak mak nga nai e, mei khang hei kalum towlou pu o twna zaenghuay tuang the khatni asei opening prayer laalou kamei kazanc lui, lui mak si sa kana Thiuhiamliu kamei kakhou kakhang ken, meic guayna rui kalum towlou pu o, kapumc khou suanna ngam mak nga bam bammei condition khou tei twna zaenghuaylou ni tuang the. Taw thu bang kaimei khang le khatni prayer request khang tei pastor aniu tuang ordained pastor pari pou tei rui kaganv laaloumei sw kandiu tho. Damclouna, makualuai bammei Ravguangc, kaniw tat akhat khang aniu guay ruina nang daeng kangna ranv khang, nang tuang lam thei ranv khang twna, The Waiting Soul twna kawna chabuan guay rui bungsiang rui kapi swna organize louna aniu guay kang kaduaina bam e, Pu Ravguangc. Maansei pizaeng khou rui gatmei suaimei adu ai, aina bam tuang de. Zaeng aniu guay tuang khuibiang aniu ram suan guay hei liam khou guanglou pu o. Kumna, Pu Ravguangc, taw thu aniu tuang khuibiang kuaklou ding the. Kaipouc Ravguangc le aniu kak khou kham hammei tuang mak khe twmei tuang lungning kazauhna, tingrou tuang makna nang tuang zauzian guang tham paeng khou gang e, Pu Ravguangc. Katuang kabuihmei, sumei nuhmei, padikmei, karik karu padikmei kandih khou nang aniu guay ruina lungcduan bammei thei layna, asei aniu pang khou, thanmei gangmei rey nunc kadau ruina RIMS khou admit swlouna, titna serious sw haina bammei nzianmei guay le, kalum duaklou o. Nzian nina aniu guay ruina katuang ryanra ta aniu guay phungclou ngam mak ge. Tiki Pu Ravguangc, kakaipei, kakaikhunhmei lwm gaymei khat nai e. Meic kaguayna rui kakaikhunhna ramna kalum duaklou the, suai makna nzian thaymei Ravguangc ruina lwmmei le kazauhna kalumlou pw ganv khou suai makna gaylou pun de twna, kaikhunc ruina, thanmei gaengmei kai ruina sagangmei tuang prayer request hei, drai nungc tini serious de na chu e. Kumna asei tu kum bam cho thay mak ge. Tiki kading kading khou rui gay nuang lak pui zan scrub typhoid rui na sa e. Tingmik tingmik kum hei, mi swna gay patmei tuang dam laatowna, Pu Ravguangc nang ta thuanc ku the twmei thanmei kai ruina mei tuang dam ta laatow mak san Pu Ravguangc nang ruina tei mana kagauhna, gulouna, nang rui makaikhunc khou si hu patmei guay ta ting thinglouna kage naimei tuang suaihiam guay lou pu o. Kumna asei, Pihiamliu Kamei, kamei ruina opening prayer lwmloumei the. Nai swmei, apui swmei ta the. Kumna zaeng khou rui Pu Ravguangc kamei ni khang gay makna bam e, chu e. Kumna zaeng khou rui tingmik tingmik khou gay ranv padatmei sw kadu khang, mei khou ruina thukhit thukhit gut makna Ravguangc ram gay di ding e. Nang tuang suaihiam kaching sakna lungmei pui sw kadu khang, kandih khou bam dau, mei ching ching guay ta Peter nowpui kai khou gangna, kapumc chengna dit thau ngam mak bammei ganv khou Jisu Khrista kabaanc sungcna kahilou, gay thauna dui luanna seba sw dat kan e sa kum. Asei apui swmei rui ni kalumlou o, akhang gay makna bam e sa kumna, Pu Ravguangc nang ruina apui swmei hu khou kaina kahilouna zut zamlouna, kakhou gang tak makmei guay ta zun ba khou titatlouna, tingmik tingmik khou tan thau dana thuanc ku ding the twmei tuang dam tamei sw tu kha. Thanmei gaengmei akhatni khou apui swmei Pihiamliu kan hei swnu hei Ravguangc na baanc silou the, nang tuang zaylou pu o. Kumna, The Waiting Soul tuang program hei zaeng nin hei nai di hei, Pu Ravguangc mei khou tei network gay khang ni Ravguangc nang ruina suaihiam tiilou pu o, participant guay ni keylou laki, mapung phana, pumheng thay, akhatna de twmei ni thaylou ru khou, akhatna bam sini katuang ram tu gay hanau e, daihmei, khiangmei, bumhmei, thahmei. Oh, taste and see that the Lord is good. Psalm 34 verse 8. Ravguangc ram gay khou hei pu ding la ni. Ravguangc daeng gangna ranv, gay ranv. Ravguangc tuang thiak thay ranv, gay ranv, daih ranv. Khuidui khang sung daih e sa kumna, Ravguangc tuang sim cha thap towloumei akhat akhat sw khang Pu Ravguangc, chabuan guay zaucna bammei, apui apu zaucna bammei, arup arian zaucna bammei guay hu khou, mei tuang kanit tak khou ruina gay di ding ni twmei tuang ta lattowlou nuhmei sw khang Pu Ravguangc nang rui aniu guay hu khou suaihiam tiilou pu o. Network ni tigaylou o, participant ni gaylou o. Kumlaki, luisin kei maksan mei tuang program hani Pu Ravguangc na baanc silou e. Kham thammei tuang kaguay khou rui zay lou khang rui, ma sei tu zim hang gang kaluai dat the. Aniu guay kazi kaleng khou zaeng sw dat kanmei ganv khou swna ni, mangmui khou kaping kaluang karam tuang kaguay khou rui tuna lagalouna, zipmei paan rui pum gay ragaymei zip pana, athuan kawmei loukhwan ta how dat maksan, program khou participate swna bammei guay, participate swna bammei kaikhunc guay, heina rap mana aniu lungchamna bammei guay, zat khatna patna bammei kaguay, Ravguangc nang rui asei zim hang khang aniu tuang panty ta sin kaluailou dat pu o twna Jisu Khrista zanc guay nai tuang e. Amen. Amen. Thuanc ku hak the Pastor rui, bakmei ravsuai khatni prayer request azu khang kalum chuina kalum loumei khang ta Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandi tho. Khatni prayer request kaguay khang tei kaluaina kalum bam khou aniu tuang personal prayer guay khou ganv khou kan twna kaluaina sal dat ni the. Kumna online khou zauc bammei kaguay khatni Zoom khou guangna attend swlou bammei kaguay ru khou kin Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kandi tho. Thuan kan khwang chanei khou kaganv nai dat the. Khatni daw kan kum khwang chanei khou nai dat puni e. Kumna meic guayna kum guang suina guanglou pu o, rurianmei ta kin invite swlou pu o, meic guayna Ravguangc tuang ramzian tei how pat than lana, katuang khailiak lam tei kathai gay lana, kadang kam guang nana bammei, na khat khat sw kho, twna kariaklou dat kaluai ni tuang the. Tau thu aniu rui mata khat kum fellowship ganv thinai nuh e, kumna question than pat than gutlou nimei nai khwan ni thei ni kum than pat than gutlou nuh e, pastor bam bampui ta khou. Khatni online khou bam bammei kaguay khou, sa towlou dat nimei nangniw rui question kummei general question khou, khatni related swmei topic khou, topic tuang related swmei nai khwan e, tu thei nang rui zauzianlouna comments khou puni, chat list khou puni, khatni messenger khou puni, zianlouna tithaylou pu o twna kaluaina, online khou zauc bammei kaguay khou ken kum request sw tuang the. Tau thu aniu rui fellowship ganv ti la di khou, fellowship ganv thu live tu tii ni tuang mak khe, tiki nangniw rui live zauc bammei kaguay tei link tei follow swna guangna attend lou nuh e mei ganv khou kiu kan.